Hnub no nws yog ib hnub tsis zoo, koj niam ncaim peb mus lawm tiag tiag. Nim tsis zoo li koj tej MV yav tag dhau los es koj ua tag lwb no es koj toj lwb tod. Zaum no ces koj niam ua tu hmoo nrho, tsis rov qab los lawm. Peb txhua tus uas yog tsev neeg Hmoob, thov ua tsaug koj tej MV yav tag dhau los uas koj tau ua rau peb muaj lub suab luag thiab koj tej lus zoo lus qhaub qhia kom peb tsum ua neeg zoo. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog fab lwm tiam muaj tiag, koj yuav rov qab los ua MV rau peb sawv daws tau saib dua, thiab peb tsev neeg Hmoob txhua txhua tus tsuas thov kom koj mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob luag ntxhi li yam koj tej MV koj tau ua rau peb saib, kom peb muaj kev kaj siab. Tsuas thov kom koj mus nyob lub ntuj ceeb tsheej uas nyob kaj nrig mus tag ib txhis os.